Við þekkjum fá dæmi. Þetta lítið svona út. Sýnið með þrepun að K hleypur frá 1 upp í n. Sama og n sinnum n plus 1 deilt með 2 í öðru veldi. Sýnum það. Segjum kannski bara hérna eitthvað sem ennþá meira spennandi. Sýnum að þetta sé rétt. Þetta er svolítið ótrúlegt. Köllum fullyrðinguna Pn sé sönn. Svona. Já, við vitum að því við erum búin að þrepa að þessi hérna formúla gildir. K jafnt og 1 n K n sinnum n plus 1 deilt með 2. Að þetta gildir fyrir sér hvert n. Sýnir því að þessi hérna formúla sé sönn. K í þriðja sem sagt n sinnum n plus 1 deilt með 2 í öðrum. Og þá þurfum við að sýna fyrsta skrefið. 1. Þegar n-ið er stóra n, minnsta stóra n sem til í þessu talnamengi sem við höfum að láta hlaupa á. Það er 1. Getum að þetta látið nægja að skrifa bara P1. Og við prófum það vinstri hliðina. Vinstri hliðin er K hleypur frá 1 upp í n. Núna, þetta eru þríveldistölur. Svo setjum við inn ásinn. K í þriðja. Við komum svo mikið langt, þetta er bara 1 í þriðja sem er 1. Prófum þá hægri hliðina. Hægri hliðin er kannski eðlilega að hafa bara svona tvípunkt. Já, það má alveg vera jafnaði með því. Bara við skilgreining. Þetta svona. Formúlan lítur svona út. N plus 1 deilt með 2. Allt í öðru veldi. Setjum 1 inn. Sýnum hvernig við setjum inn í þetta. Þetta verður 1 í öðru sem er 1. Og sjáum þá vinstri hlið er alveg það sama á hægri hlið, þannig að það kemur rétt út. Og það sem maður gerir nú oft er að prófa líka n jafnt og 2. Við erum það búin að sýna þetta fyrir einhver n, bæði 1 og 2. Aðra bara fyrir sjálfan sig. Sýnum líka þó að strangt til tekið þess þurfi ekki í formlegri þrepasunum. En við prófum líka hvað ef n er 2. Það er gott að nota litla n þarna vegna þess að þegar maður búa til runur þá hlaupa frá 1 upp í eitthvað litla n. Nú erum við að sýna síðasta n-ið í einhverju röð. N við erum búin með litla n jafnt og 1 og svo hleypur alltaf k-ið frá 1 upp í eitthvað n. Ég er að prófa P2. Hvernig lítur fullyrðingin út? Vinstri hliðin. Það er bara jafnaðarmerki hérna. K hleypur frá 1 upp í n. Við erum að skoða k í þriðja. K hleypur frá 1 upp í 2. Almenni liðurinn í k í þriðja. 1 í þriðja plus 2 í þriðja er 1 plus 8 sem er 9. Hægri hliðin, hún er n sinnum n plus 1 deilt með 2. Allt í öðru. Nú setjum ég hvað n-ið er, hvaða tala það er. Það er talan 2. Þá er n plus 1 3 deilt með 2. Allt í öðru veldi. Það er tvistur. Hann er þáttur í nefnar og hann er þáttur í tveljara, þannig að ég fæ bara 3 í öðru sem er 9. Og ég segi bara frá niðurstöðunni, vinstri hlið og hægri hlið er ein og sama talan. Og þetta get ég prófað líka n er 3. Ég vil að gera það bara svona í huganum. Ef ég set bæti nú við hérna líka 3 í þriðja, þá er 27. Það er komin upp í 36. Ef ég set 3 hérna inn, þá fæ ég 3 sinnum 4 deilt með 2. 6 og 6 í öðru 36. Það myndi líka passa. Þannig að nú ætla ég að setja fram þrepunarforsenduna. Þetta heitir bara þrepunarforsendan. Það má ég segja. Ég geri ráð fyrir að, ég skrifa fyrst hérna kannski, skýrara, en er komin upp í einhverja tölu stóra n. Ég geri ráð fyrir að jafnan, eða fullyrðingin sem í jöfnunni felst, sé sönn fyrir eitthvað n. Og það er rétt, ég mætti í rauninni segja, ég veit að þessi fullyrðing er sönn, að því ég er búin að prófa stóra n jafnt og 1
og ég er búinn að prófa stóra n jafnt út 2. En ég má segja þetta. Og sýni, segi frá því hvað ég ætla að gera, að þessi hérna fullyrðing verði líka rétt. Ég má gera ráð fyrir að þetta sé satt. Skrifa bara formúluna upp fyrir eitthvert stórt n, sem er auðvitað talning. Þetta sé satt og þetta sé líka rétt. Og þetta verður rétt formúla. Þá var ég að reikna. Nú byrja ég, allt í lagi. Nú hef ég hækkað talninguna um 1. Og svo byrja ég. K hleypur frá 1 upp í eitthvað n. Hér höfum við k í 3. Og nú segi ég hvað litla n er. Það er einhver tala pluss 1. Einhver tala sem ég er búinn að prófa, en nú er ég að hækka. Þetta er k í 3. Til þess að sjá alveg skýrt hvað þetta er, þá get ég alltaf skrifað út. Þetta er 1 í 3 pluss 2 í 3 pluss eitthvað n í 3 og svo er ég hér með 1 á eftir. Samkvæmt þrepunarforsendunni þá hef ég formúlu fyrir fyrstu n-liðunum. Ég segi hvernig ég nota þrepunarforsenduna. Þannig að þetta er stóra n sinnum stóra n pluss 1, deilt með 2, allt í öðru, pluss nýr liður. Og ég verð að sýna að formið haldi sér. Ég vil setja litla n inn í lokin. Og hvað gerir maður? Maður hlýtur að gera samnefnt og samnefnarinn er 4. Ef við skrifum þetta svona, n sinnum n í öðru, sinnum n pluss 1 í öðru, nota fyrst bara veldareglur. Og hér er það 4. Og hér hef ég n pluss 1 í 3. Ég gerir samnefnt, hér hef ég 4. Og svo er það alltaf sama sagan. Hér hef ég n pluss 1 í öðru, og hér hef ég n pluss 1 í öðru, sinnum n pluss 1. Hér er ég fjarka og hér er ég fjarka. Þannig ég get tekið allavega n pluss í öðru, það er þáttur í báðum liðum, og fjarkinn líka. Þá þarf ég bara að sjá hvað eftir er. Hér er bara eftir n í öðru. Hér tók ég þessir eftir þessi fjarki hérna. Ég er búinn að taka þennan út fyrir sviga. Og það er eftir n pluss 1. 4 sinnum n pluss 1. Þetta er eftir. Og svo er ekki annað en að treysta því að stærðfræðin sé söm við sig. Margföldum upp á svigum, notum kannski svona sviga núna. N í öðru pluss 4, n pluss 4. En það sjáum við að við getum beitt ferningsreglu summu. Þetta er n pluss 1, allt í öðru, deilt með 4. Og þetta sem er í stóra sviganum er n pluss 2, allt í öðru. En 4 er ekkert annað heldur en 2 í öðru veldi. Og þá getum við beitt veldareglum. Og við sjáum að þetta hér er n pluss 1, n pluss 2, deilt með 2, allt saman í öðru veldi. Nú athugum við hvort við getum endurheimt rétta formið í staðinn fyrir stóra n pluss 1 sem er tala. N er hlaupari. Það er þessi endimörk talnarauninnar sem við erum að skoða. Þessi talningarauninnar. Og í staðinn fyrir n pluss 1 setjum þá litla n. Í staðinn fyrir n pluss 2, ég verð að sækja n pluss 1. Það er þá litla n pluss 1. Já, það passar. Það er litla n pluss 1. Tvisturinn er bara hann sjálf í öðru. Nú er ég búinn að reikna upp í eitthvað stórt n og með algebru, alveg sama hvað stóra n þetta er, þá sé ég að ég get hækkað talningunum 1. Þar með hef ég sýnt að og þá er þessi formúla sem var gefin, formúlan, sem kannski alltaf eðlilegt að skrifa hana, formúlan sem er gefin svona, k hleyp frá 1 upp í n og k í 3. Þetta er alltaf satt. Alltaf sönn. Formúlan er rétt fyrir sérhverja talningu. Við treystum í raun og veru á það bara formið héldi þegar vorum að smíða þetta fyrir Fálhaber. Og ef við markvældum upp úr þá heimtum við náttúrulega 1/4 n í 4 pluss hálft
n í öðru pluss 1/3 n í öðru. Við endurheimtum hana aftur. Nú skulum segja þetta gott.